Хушма хуҫалӑхсем тата фермерсем питӗ лайӑх аталанаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн пӗлтӗр ӗнтӗ савӑнмалли ҫул пулнӑ, мӗншӗн юлашки 18 ҫул хушшинче чи нумай тыр-пул пуҫтарса кӗртнӗ, пурӗ 70 000 тонна патнелле. Унсӑр пуҫсӑр ҫӗрулми тухӑҫӗ те питӗ лайӑх пулчӗ, 250 центнер пӗр гектартан пуҫтарма май килчӗ. Но тата ӑна тума инвестици нумай кӗни те паллах. Пурӗ 200 проект ытла пурнӑҫа кӗртнӗ пӗлтӗр. 500 ӗҫ вырӑнӗ ҫӗнӗ туса панӑ. Ну вот малашне те Михаил Васильевич тӗллев лартрӗ инвестицине нумайрах пулччӑр тесе тата ҫак пысӑк проект кӑҫал пурнӑҫа кӗртмелле. Вӑл ҫӗнӗ теплица строить тӑвасси.